rong kachivit aning karong kachipi ajok ihum WagonR agari ahiring tangrak pen kachingkoi. Pirthe monit atum kesung madu ta chipu thekthek. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station adunghet Maisam arong along ihum AS01BT1069 WagonR ahiring tangrak pen kachingkoi pen ajok inut abangphu ahiring tangrak pen areng ahu keso lapen labangso WagonR along bang kethom Bengali atum rong kachivit aning karong kachipi pu pen ajoksi kachingkoi lapen alanglitum amen Mulai Mondol, Gautam Sarkar, Dipankar Sarkar pusi pangthek ponlo. Lasi areng ahu keso atum aphan tongsekot pen Vothatlangso Sekelang asai hem along ponlo. Lapen bangso kachingkoi aputhak Baithalangso raikom saikhi atumsi cheparideng ponlo lapen birta ketokbom apor ahut anke kithi kejang avelang pusi birta ripdunlo. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. ইফালে।